Okay, good afternoon. よろしくお願いします。ミクロネシアから来ました。The South Pacific Nuclear Free Zone Treaty is commonly referred to as the Treaty of Rarotonga. They said the Rarotonga Treaty was adopted in 1985, August of 1985. And it bans the manufacture, it says manufacture, possession, stationing, and testing of any nuclear explosive device in the treaty territories for which the parties are internationally responsible. And it also bans the dumping of radioactive waste at sea in these zones. And who are the parties? We have Australia, New Zealand, Cook Islands. If you can look up here, you'll see Cook Islands there. You see? Cook Islands, Australia, New Zealand, Cook Islands, all of these countries except Marshall Islands, Federated States of Micronesia, and Palau. The reason these three countries are not signatories is because they have a compact of free association with the United States, which allows them to bring in nuclear materials into these countries. So they cannot sign up to the Rarotonga Treaty. We support it in principle, but we cannot sign up because it would be inconsistent with our agreement with the United States. オセアニアですね、ラロトンガ条約というのがあります。で、オーストラリアとかニュージーランドとかクック諸島とかあるんですけれども、上のこのマーシャル諸島とミクロネシア連邦、それからパラオ、この3カ国は実はそこに入っていません。というのは、アメリカがですね、核持ち込みをここにできるという協定をここで結んでるからですね、このラロトンガ条約に入れない。我々としてはここに入るというサポートをしているんですけれども、そういう状況です。And it says treaty countries and their territories. So the territories of Australia and New Zealand are also included. I think we have some of the islands, Norfolk Island there for Australia. Anyways, this protocol, it says this treaty has three protocols. One, it extends the treaty's provisions to states outside the zone. So if you are, for example, Japan, and you sign up to the treaty, you're bound by the treaty. If you sign the protocol, then it applies to you. ですね、ラロトンガ条約というのは、核の単に、これですね、総合的な非核条約で、核兵器の、製造、持ち込み、それから核廃棄物の海洋への投棄、こういったものを全て禁止しています。で、3つの、プロトコルがあるんですけども、そのうちの1つは、この条約をどんどん広げていくっていう目的を持っています。で、例えば日本がですね、ラロトンガ条約に入るっていうんだったら、日本にも入ってもで、日本はその核兵器を、あらゆる意味でも廃棄しなければならないと。例えば持ち込みとかにもついても、それはダメよというのは国際法的に適用されるということになります。So the first protocol, it requires the territories to apply the prohibitions on manufacture, stationing, and testing of nuclear explosive devices to their territories. So there's no manufacturing, stationing, and testing of nuclear devices in party countries. Go ahead. その核爆発を伴うあらゆること、製造にしても貯蓄ちゃうわ、貯蔵や、ありがとう、貯蔵にしても、投棄にしてもですね、それはこの中では、この条約機構の中ではできません。Protocol 2, it commits the 5 declared nuclear weapon states not to use or threaten to use any nuclear explosive device against the parties. And lastly, it commits the same 5 nuclear weapon states not to test any
nuclear explosive device within the zone. That's fine. Oh, there it is. That's fine. So, okay, it's just the 3 protocols. The second protocol commits these 5 nuclear weapon states not to threaten to use nuclear explosive device, and number 3, the same states not to test any. Second one not to threaten, third one not to test. で、1つ目はその条約機構をどんどん拡大させるということなんですけども、で、あらゆる自分たちが持たない、作らない、持ち込ませないんですけど、2つ目は、核保有国、一応形上は5カ国になってますけれども、核保有国がこの地域でもってこの地域に対して核の脅威を使わない、核の脅威を傘にして、盾にして使わない、いわゆる核抑止力、こういうものを使わないということを各保有国に約束をさせているものです。で、3つ目は、それらの核保有国がこの地域で核実験をしないということ、これを確約させるというものです。これが3つ目のプロトコル。And the U.S., the United Kingdom, France signed these 3 protocols in 1996. Russia and China signed protocols number 2 and 3, which is not to threaten and not to test. And France signed the protocol in 1996, and UK, they ratified it in 1997. So US, UK, France are all bound by the provisions of the Rarotonga Treaty. で、1996年にフランス、それからアメリカがですね、この地域で実験しない、それから核の脅威を使わないということについて協定を結びました。で、97年にイングランド、英国ですね、それから中国とロシアもですね、同じように協定を結んでですね、この核保有国、5つの核保有国がここに対してですね、核を使った干渉などをしないということが取り決められました。The treaty has no termination date. It goes on forever. It is binding, and it doesn't provide any reservations. So if you ratify, you cannot ratify and say, I reserve with respect to Protocol 1. Or when you ratify, you accept the entire treaty. で、この条約を批准するときにはですね、このプロトコル3つあるけれども、それぞれ別々に考えることができなくて、条約を批准するんだったら、プロトコルの1、2、3全部受け入れなければならないというふうになっています。